Ar Maidin. Deir mé ar a hocht a chlog. Ní mé maig. Chur mé maidí scoile orm. Dih mé lete agus mill. Chlan mé muchad fiacla. Hiúil mé ar scoil ar a lethúir tar éis a hocht. Ceistena, ceiste hain. Céin tam a dairig an buachal. Ceiste dó. Ní sé a chuid grúige. Ceiste trí. Cad a chur sé air. Ceiste cathair. Cad a dis sé. Ceiste cuaig. Cahan a hiúil sé ar scoil. Ar Maidin means in the morning. Dairig mé ar a hooked a clog. Dairig mé is the verb to get up in the past tense. So I got up at 8 o'clock. Ní mé, I washed my aig. I washed my face. Cur mé, I put my éadi scoile orm. I put my school clothes on me. Di mé leche agus mill. I ate porridge and mill, which is honey. Glán mé mo chuid fiacla. I cleaned my teeth. Hiúil mé ar scoil ar a leabhar tar éis a hooked. I walked to school at leabhar, half an hour tar éis a hooked, at half an hour past 8, which is 8:30.